No qab nyob zoo rau sawv daws dua thiab, ntawm no kuv Seev Yaj rov qab coj tau ib zaj nyob kiab Kaus Lim los xav pais rau peb sawv daws tau saib mus ua ke. Tab sis ua ntej yuav mus saib kuv thov koj nias ib like ib share txhawm rau qhov ua dej siab rau kuv thiab nawb. Uas nws yog ib zaj nyob kiab uas thaum xov xov tsis tshua zoo pes tsawg. Zaj nyob kiab no nws tau pib li no: Ib tug xib fwb qhia Phaj Lab uas yog peb tus phab ej nyob rau hauv zaj nyob kiab no, nyob rau thaum no nws tab tom qhia txog nws txoj kev hlub yav tag dhau los rau cov tub kawm sawv daws. Nws yog ib tug xib fwb uas zoo thiab coj zoo tshaj plaws. Nyob los muaj ib hnub Cua kuj tau tshuab ib zaj npau suav phem los txog vim phab ej tus hlub tau sau ib tsab ntawv tuaj caw phab ej kom mus koom nws lub rooj tshoob. Nws yog ib tug hluas nkauj uas phab ej hlub tshaj plaws thiab phab ej yeej tsis tuaj yeem yuav hnov qab nws tau ib pliag kiag li. Ua rau phab ej lub zog ntaug tag nrho thaum phab ej hnov hais tias nws yuav txiv lawm thiab tab tom npaj yuav noj tshoob. Thaum no kuv yuav muab lub sij hawm tig mus rau puag thaum phab ej thiab nws tus hluas nkauj nkawd tsis tau sib ntsib. Thaum lub sij hawm uas phab ej tseem kawm ntawv nyob rau mos pais, phab ej yog ib tug neeg uas nyaum thiab nyiam sib ntaus heev, ua rau tej neeg sawv daws ntshai phab ej tag. Txoj kev uas phab ej ua ib tug neeg zoo li no ua rau cov xib fwb sawv daws tsis txaus siab kiag li, thiaj li tau coj phab ej mus qhuab qhia nyob rau hauv cov xib fwb chav. Uas hnub no yog hnub lub ntuj tau tso phab ej tus hluas nkauj los rau phab ej pom yog thawj thawj zaug, ua rau phab ej nyiam nws heev thiab yeej ntsia nws tsis tso li, ua rau phab ej nyiam nws thiab xav tham nws ua phab ej tus hluas nkauj heev. Ho hais txog li txhua leej txhua tus txiv neej nyob rau hauv lub tsev kawm no los sawv daws yeej nyiam nws ej kawg nkaus li thiab. Ho phab ej los kuj yog ib tug uas raws nws ej caum tham nws ej tsis tso li. Nyob rau thaum no nws ej kuj tau yaum phab ej mus ua qee yam uas phab ej xav hais tias nws yog qee yam ntawd ntag. Tab sis phab ej xav yuam kev lawm vim nws ej yaum phab ej kom qhaj ntawv thiab nrog nws ej tawm mus sab nraud txhawm rau qhov mus nrhiav qee yam noj xwb. Vim nws ej nyiam noj paj pob kws heev thiaj tau yaum kom phab ej qhaj ntawv li no txhua txhua hnub txhawm rau qhov tuaj nrog nws ej noj paj pob kws. Nyob rau hnub tom qab ua rau nws ej pom phab ej tab tom sib ntaus nrog ib tug neeg nyob rau ntawm tsev kawm ntawv, ua rau nws ej xav lawm hais tias phab ej yog hom neeg uas nyiam sim dag zog heev. Los txog rau lub sij hawm sau kawm ntawv nkawd ob leeg kuj tau rov qab tuaj yuav paj pob kws noj li qub thiab. Thaum no phab ej tau hais rau nws ej hais tias yog tias koj kam tham kuv thiab ua kuv tus hluas nkauj kuv mam li tseg txoj kev ua sib ntaus nyob rau hauv tsev kawm thiab mam li ua ib tug neeg zoo rau koj. Thaum nws ej hnov li no thiaj ua rau nws ej pom zoo vim nws ej tsis xav kom cov niag tub kawm nyob rau hauv tsev kawm ntawv sawv daws pheej raws tham nws ej li no. Muaj ib tug tub hluas nyob rau lub tsev kawm no tsis tshua txaus siab pes tsawg qhov uas phab ej pheej ua li no, nws thiaj tau los nug nws ej, nws ej thiaj tau teb rau nws hais tias no yog kuv tus hluas nraug thiab txij no mus tseg qhov pheej yuav los tham wb. Los rau hnub tom qab lub sij hawm uas lawv tab tom noj mov, cov niag tub kawm uas yuav yog laib kuj tsis tsheej laib nyob rau hauv lub tsev kawm no tau wb mov los ua rau mov los raug nws ej lub ntsej muag. Vim lawv tsis txaus siab rau qhov phab ej txeeb nws ej ntawm lawv mus, phab ej yuav luag ua tsis tau rau tej qhov uas lawv ua zoo li no, tab sis mas vim yog phab ej tau cog lus rau nws ej lawm hais tias yuav tsis sib ntaus ntxiv. Phab ej thiab nws ej nkawd txoj kev sib raug zoo thiaj li tau pib txij hnub ntawd los. Los rau hnub no nws ej nug phab ej hais tias koj puas yuav mus kawm txuas ntxiv nyob rau qib siab. Phab ej thiaj li tau teb rau nws ej hais tias ntshe kuv yuav tsis mus kawm ntxiv lawm vim txoj kev kawm ntawv no txaus dhuav heev li. Nws ej thiaj tau rov qab hais rau phab ej hais tias kav tsij mus kawm, yog tsis mus kawm yuav cas muaj lub neej zoo nrog luag. Thaum nws ej tau hais tag li no rau phab ej, phab ej thiaj li muaj txoj kev xav hais tias ntshe yuav tau mus kawm txuas ntxiv. Thaum nkawd ob leeg los txog rau hauv hoob, nws ej thiaj tau kom phab ej nrhiav neem rau nws ej saib uas yog cov neem xab yum kiv, ua rau phab ej poob siab heev tias hwb, koj hais neem dab tsi no? Nyob rau hnub no sawv ntxov nws ej thiab phab ej nkawd ob leeg thiaj li tau tuaj mus tim tsev kawm ntawv, tab sis mas thaum tuaj txog tim tsev kawm ntawv cov niag laib uas tsis tsheej laib nyob rau tsev kawm ntawv no thiaj li tau los thab phab ej ntaus. Nyob rau lub sij hawm no phab ej tau sawv tsees thiab ua tus yuav ntaus lawv, tab sis phab ej kuj tsis ntaus vim phab ej tau cog lus rau nws ej lawm hais tias yuav tsis sib ntaus ntxiv. Phab ej tau raug cov me nyuam laib no tsuj cov tsuj dev xwb. Tom qab ntawd phab ej thiaj tau hais rau nws ej hais tias kom pab pleev tshuaj rau phab ej tej qhov mob ntawd. Phab ej thiaj tau hais rau nws ej hais tias hnia ib thiab no. Thaum no phab ej thiaj tau xav hais tias nws ej tab tom khoov los, phab ej thiaj tau khoov mus hnia, tab sis qhov tseeb tiag nws ej tab tom khoov khaws cov khoom yuav los pleev rau phab ej xwb. Ua rau phab ej xiam thaj tag vim xav hais tias nws ej tab tom khoov los hnia nws. Nyob los muaj ib hnub tom qab nws ej tau nyob ib leeg thiab yeej tsis hais lus ib los rau phab ej li, ua rau phab ej txhawj thiab xav paub hais tias yog vim li cas nws ej ho zoo li no thiaj li nug nws ej mus hais tias koj puas ua cas. Vim yog txoj kev hlub thiab tshua nws ej ntawm phab ej, phab ej thiaj tau ua txhua tsav txhua yam txhawm rau kom nws ej zoo siab, txog thaum kawg nws ej kuj zoo siab thiab luag kiag tawm los. Vim hais tias phab ej mus hu txoj nkauj uas nws nyiam tshaj plaws li no, nws yog ib txoj kev sov siab ua ntej uas tshwm sim txoj kev hlub los xyov yog tias yog txoj kev hlub tab sis nkawd ob leeg tsis paub xwb. Tom qab ntawd nkawd ob leeg tau sib coj tuaj zaum ntawm ntug hiav txwv thiab sib tham ngoob ngeeb ngoob ngeeb yam ntxim ntxim hlub nyob ntawm ntug hiav txwv. Hais rau phab ej hais tias ces koj sab tes los kuv teb dab tsi rau koj saib. Thaum uas nws ej tab tom teb ntawd ua rau phab ej rhiab heev li. Thaum phab ej tig kiag los saib na yog ob tug duab neeg hluas nkauj hluas nraug tab tom o i o i muaj txoj kev hlub. Tom qab ntawd nws ej thiab phab ej nkawd kuj tau o i o i thiab, uas yog thawj thawj zaug uas phab ej thiab nws ej nkawd tau o i ntawm nkawd lub neej. Los rau hnub tom qab phab ej tau hu rau nws ej ntau zaus heev tab sis mas hu tsis tau li. Phab ej thiaj tau mus rau tom nws ej tsev pom tau hais tias cas daim iav no ho tawg. Nws ej thiaj tau ntiab phab ej rov qab mus tsev tam sim ntawd vim tsam no phab ej txiv tab tom qaug cawv thiab tab tom los tsis kev kub ntxhov rau hauv tsev. Tom qab uas nws ej hais li no tag rau phab ej ua rau phab ej ua tsis tau li cas thiaj li tau rov qab los thiab los zaum ntawm ntug kev los zaum txhawj nws ej ib leeg xwb. Los tau tom qab tsis ntev xwb nws ej thiaj tau hu rau phab ej thiab hais rau phab ej hais tias koj kav tsij rau siab kawm ntawv thiab yuav tsum xeem kom tau mus kawm nyob rau qib siab. Ho nyob li ntawd nws ej ces yuav khiav mus nrog nws niam nyob rau lwm qhov vim tias tiv tsis tau txoj kev ua nws txiv niaj hnub muab nws niam ntaus li no ntxiv lawm. Tej qhov teeb meem tshwm sim uas zoo li no ua rau phab ej yeej npaj tsis tau kiag li thiab yeej tsis paub hais tias yuav mus nrhiav nws ej rau qhov twg vim nws ej tsis tau qhia nws ej qhov chaw nyob rau phab ej. Ho nyob li ntawd nws ej los kuj tu siab kawg nkaus qhov ua li no rau phab ej tab sis mas tsis muaj hau kev xaiv lawm thiaj li yuav tau mus li no. Lub sij hawm 3 xyoos dhau mus phab ej kawm tag tab sis phab ej ho tsis tau mus kawm nyob rau qib siab li hais, phab ej los qhib lub me nyuam khw me me uas kib qaib muag. Thaum lub sij hawm phab ej tab tom muab cov ntawv xov xwm los qhwv cov ncej puab qaib rau cov neeg tuaj yuav ua rau phab ej pom nws ej ib tug duab me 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 nyob rau hauv daim ntawv xov xwm thiab tau muab rub los saib ua cas ho yog Neeg Ej thiab paub lawm hais tias Neeg Ej tau mus kawm nyob rau qib siab lawm. Tom qab ntawd Phaj Ej tau los hais rau Phaj Ej niam thiab txiv hais tias Phaj Ej xav yuav rov qab mus kawm ntawv qib siab nyob rau hauv Xos vim Phaj Ej paub lawm hais tias Neeg Ej kawm ntawv nyob rau hauv lub tsev kawm ntawv. Tom qab ntawd Phaj Ej thiaj tau npaj Phaj Ej tus kheej hnyav heev vim Phaj Ej xav kom Phaj Ej muaj yeej nyob rau txoj kev sib tw zaum no thiab tau mus kawm nyob rau hauv lub tsev kawm no. Phaj Ej txoj kev npau suav yav tag los yog xav kawm ua ib tug xib fwb qhia phab lab. Txog thaum kawg Phaj Ej thiaj xeem tau thiab tau tuaj kawm nyob rau lub tsev kawm qib siab no thiab tau raws nrhiav Neeg Ej rau txhua txhia qhov chaw tab sis yeej tsis pom Neeg Ej li. Txoj kev sib nrug tau plaub xyoo ntawm nkawd ob leeg txog thaum kawg Phaj Ej kuj nrhiav pom Neeg Ej tab sis mas txoj kev uas Phaj Ej nrhiav pom Neeg Ej li no ua rau Neeg Ej yeej tsis kaj siab kiag li. Zoo li Neeg Ej tab tom muaj qee yam dab tsi khuam siab tab sis txawm li cas los Phaj Ej yeej zoo siab heev lawm qhov uas nrhiav ntsib Neeg Ej thiab Phaj Ej tau mus nyob ib lub tsev nrog rau Neeg Ej thiab tej phooj ywg sawv daws. Tab sis los rau ob hnub tom qab Neeg Ej tau qhia rau Phaj Ej hais tias kuv muaj hluas nraug tshiab lawm, thov txim ntau ntau. Thaum Neeg Ej tau qhia li no tag rau Phaj Ej ua rau Phaj Ej ruam tag thiab xav hais tias ab tsi ne, a lai vov, ua rau Phaj Ej taub hau kim vim los nqos muaj daj vog thiab ntog nrov tooj rau hauv av. Phaj Ej xav los hais tias Phaj Ej yuav tsum tau quaj ib xyoos thiab rau lub hli. Neeg Ej tus hluas nraug tam sim no yog ib tug neeg uas zoo nraug thiab tshaj lij heev li ua rau Phaj Ej mas yeej tsis nyiam nws ib qho me me li. Phaj Ej tau tsa tes thiab luag ntxhi rau Neeg Ej vim xav hais tias Neeg Ej yuav nqa dej los rau Phaj Ej tab sis qhov tiag ho tsis yog ua rau Phaj Ej mas yuav ib xyoos thiab xya lub hli kiag lawm lauj tsam no. Neeg Ej tseem tau qhia rau Phaj Ej ntxiv hais tias Neeg Ej tau qaug hlub rau tus hluas nraug no tom qab uas ntsia nws 3 vib nas this xwb thaum no ua rau Phaj Ej mas ho yuav haj yam ib xyoos thiab yim lub hli kiag lawm lauj. Thaum Phaj Ej paub lawm hais tias nkawd ob leeg nyob koom ib chav ua ke xwb mas haj yam ua rau Phaj Ej tsis txaus siab, Phaj Ej thiaj li tau mus hais rau tus tswv ntawm no tab sis mas txog thaum kawg kuj ua tsis tau li cas thiab. Muaj ib hnub Phaj Ej tab tom nqis mus kawm ntawv tab sis ho tsis ntsia kev twj ywm xwb ho tseem ntsia mus tom tej ua rau pom nkawd ob leeg tab tom nkooj nkeeb nkooj nkeeb tab tom ua dab tsi tod ua rau Phaj Ej mas ub yuav haj yam mob siab lawm thiab. Thaum no Phaj Ej thiaj tau kawg nkaus ib lub pob zeb txoj nrov npleeb rau nkawd daim tsheb thiab tau khiav los mus pw ib leeg khuam tom ntsis nroj ib xyoos thiab rau lub hlis. Thaum no Neeg Ej tseem tuaj nug Phaj Ej hais tias yog koj ua cas lawm ua cas ho zoo li koj ua rau Phaj Ej mas tsis txaus siab kiag li. Tom qab ntawd Neeg Ej thiaj tau los txiav ris tsho rau Phaj Ej vim hais tias Phaj Ej yog ib tug me neeg uas muaj muaj khaub ncaws uas tsis muaj khaub ncaws hnav kiag li. Thaum lub sij hawm Phaj Ej tab tom nyob tom tsev kawm ntawv no ua rau Phaj Ej hnov thiab pom hais tias Neeg Ej tus hluas nraug tab tom yuav coj ib tug hluas nkauj mus ua si nyob rau txawv teb chaws thiab tseem paub ntxiv hais tias nws tau siv lub tswv yim no rau coob tus hluas nkauj uas dhau los lawm. Nyob rau lub sij hawm lawv tab tom sib tw kiag los las npij thiaj ua rau Phaj Ej ncaj qha mus tuav kiag Neeg Ej sab tes thiab muab Neeg Ej rub mus thiab qhia rau Neeg Ej hais tias yog tsis xav mob siab kom kav tsij tso tseg txoj kev ua nrog Neeg Ej tus hluas nraug ntawd thiab qhia txhua txhua yam uas Phaj Ej paub rau Neeg Ej, tab sis mas Neeg Ej tsis ntseeg kiag li thiab tseem tau hais rau Phaj Ej hais tias kom kav tsij khiav mus thiab tsis txhob cuam cuam tshuam txog nkawd txoj kev hlub. Ua ntej txoj kev sib tw zaum no Neeg Ej tus hluas nraug tau hais rau Neeg Ej thiab cov Neeg Ej hais tias yog tias nws yeej txoj kev sib tw zaum no nws yuav coj Neeg Ej mus ncig nyob rau txawv teb chaws. Tab sis nyob rau thaum no Neeg Ej tus hluas nraug uas yog Phaj Ej lawv tog ces tsuas yog muaj poob qab zuj zus lawm xwb. Phaj Ej thiaj xav lawm tias txawm li cas los kav liam tsuas kom Neeg Ej muaj txoj kev zoo siab xwb, Phaj Ej tuaj yeem ua tau tag nrho. Nyob rau thaum no Phaj Ej thiaj tau siv kawg nkaus zog thiab ua rau lawv tog muaj yeej nyob rau zaum no. Rau thaum no Neeg Ej tus hluas nraug tab tom los ntawm Phaj Ej txawm rau qhov los npuaj xub pwg thiab muab txoj kev zoo siab rau Phaj Ej, tab sis mas Phaj Ej mob siab heev thiaj tau los tib nrig rau nws vim rau qhov Phaj Ej paub lawm hais tias nws tab tom dag Neeg Ej xwb. Tom qab ntawd Phaj Ej thiaj tau los sau tej khoom khiav tom ntawm Neeg Ej mus thiab ntsib Neeg Ej los yeej tsis hu Neeg Ej kiag li. Tom qab ntawd kuj muaj ib tug ntxhais nplua nuj tau los nyiam Phaj Ej heev. Phaj Ej cov phooj ywg sawv daws los kuj pom zoo kom Phaj Ej tham tus hluas nkauj no vim hais tias nws yog ib tug neeg muaj nyiaj heev. Nyob rau lawv sawv daws tsam no kuj kawm tag nyob li ntawd Phaj Ej tsam no tau los ua ib tug xib fwb qhia nyob rau hauv ib lub hoob fitness. Tau los tsis ntev tom qab thiaj ua rau nkawd ob leeg rov qab tau sib ntsib dua thiab tau mus zaum sib tham txog lub neej yav tag los thiaj ua rau Phaj Ej paub lawm hais tias tam sim no Neeg Ej tau dhau mus ua ib tug neeg npaj lawm. Nyob rau thaum no Neeg Ej thiaj tau hais rau Phaj Ej hais tias thov txim qhov thaum ntawd uas tsis mloog koj hais, tus hluas nraug ntawd nws yeej zoo li koj hais ntawd tiag tiag. Tom qab ntawd Phaj Ej thiaj tau coj Neeg Ej mus rau ib qhov chaw thiab hais rau Neeg Ej hais tias kuv yeej tseem hlub koj li qub thiab xav kom Neeg Ej rov qab qhib siab rau nws dua ib zaug ntxiv. Tab sis nyob rau thaum no Neeg Ej kuj tsis yeem thiab. Thaum no Phaj Ej thiaj tau mus hais rau Phaj Ej tus hluas nkauj uas muaj nyiaj ntawd hais tias hauv Phaj Ej lub siab tsuas muaj tau Neeg Ej tib leeg xwb. Tab sis zoo li Phaj Ej tus hluas nkauj ntawd los kuj nkag siab thiab. Tom qab ntawd Phaj Ej thiaj tau rov qab los raws caum tham Neeg Ej li qub txhua txhua hnub thiab los qhia rau Neeg Ej hais tias Phaj Ej tsuas muaj Neeg Ej lawm xwb. Tab sis mas txawm li cas los Neeg Ej yeej tsis pom zoo kiag li thiab yeej tsis kam rov qab los qhib siab rau Phaj Ej kiag li. Tom qab uas Neeg Ej hais li no tag rau Phaj Ej, Neeg Ej thiaj tau khiav tawm los mus, tab sis tab tom ncaj muaj ib qho hlau poob los, Phaj Ej thiaj tau los khiav thaiv ua rau qhov hlau no raug Phaj Ej sab heev. Neeg Ej thiaj tau tuaj tim tsev kho mob thiab hais rau Phaj Ej hais tias thov txim qhov ua rau koj raug mob li no, ntshe koj yuav ua tsis tau ib tug xib fwb phab lab mus ntxiv lawm. Phaj Ej thiaj tau teb rau Neeg Ej hais tias hais txog li ntawm kuv tsis ua cas, tsuas koj tsis txhob ua cas xwb ces yog qhov zoo tshaj plaws lawm. Tom qab ntawd Neeg Ej thiaj li tau los Phaj Ej. Tom qab ntawd Phaj Ej kuj ua tus tsis mob li thiab sawv tsees los Neeg Ej ntxiv thiab. Nyob rau lub sij hawm no nkawd ob leeg nyob ua ke yam muaj kev sov siab heev. Tom qab ntawd nkawd ob leeg thiaj tau rov qab los nyob ua ke thiab nyob sib thab li aub thiab miv, thiab rau qhov ntawd tseem tau cog lus hais tias yuav nyob ua ke mus tag ib txhis, tsis hais yuav yog lub caij ntuj tshav los yog ntuj nag, tsis hais nruab hnub los yog hmo ntuj, nkawd ob leeg yuav sib hlub li no mus tag ib txhis. Thaum no nkawd ob leeg tau nyob ob leeg yam muaj txoj kev sov siab hlo, yeej tsis muaj leej twg los cuam tshuam nkawd li. Tab sis nyob nyob los muaj ib hnub Phaj Ej tau mus xab mas ua ib tug xib fwb qhia phab lab, tab sis mas lawv tsis txais vim Phaj Ej muaj qhov chaw cawm uas thaum qhov hlau tsoo ntawd thiaj ua rau Phaj Ej ngub nib ngub nib mus me ntsis. Nyob los muaj ib hnub Phaj Ej cov phooj ywg tau nug Phaj Ej hais tias lawv twb yuav poj niam tag lawm, ua li cas Phaj Ej ho tsis txawj yuav poj niam li, kom kav tsij yuav poj niam. Phaj Ej tau teb rau lawv hais tias hauj lwm twb nrhiav tsis tau li, yuav ua cas yuav tau poj niam? Yog hais tias yuav poj niam, yog kom poj niam los saib xyuas yus los? Tom qab ntawd Phaj Ej thiaj tau los hais lus txhawb dej siab rau Neeg Ej hais tias Phaj Ej yuav tsum nrhiav kom tau ib txoj hauj lwm ua thiab thov Neeg Ej ua tshoob xwb xwb mas thiaj tag. Nyob los muaj ib hnub Neeg Ej hnov tias Neeg Ej txiv tau tag lub neej txoj sia lawm, tau ua rau Neeg Ej thiab Neeg Ej niam nkawd ob leeg tau tu siab heev li rau tej qhov uas zoo li no. Phaj Ej pom Neeg Ej nyob zoo li no, Phaj Ej thiaj tau mus lab npais rau ib tug phooj ywg hais tias Phaj Ej yog ib tug neeg uas tsis muaj peev xwm li, ib txoj hauj lwm twb nrhiav tsis laib ua. Vim Phej xav thov Nas Ej ua tshoob tsuag tsuag thiab xav pab kom tau Nas Ej li ib tug txiv, vim Phej lub cev uas raug hlo ntau ntawd ntshe yuav ua rau Phej Ej nrhiav tsis tau hauj lwm ua ntxiv lawm. Phej Ej thiaj ntshai hais tias tsam nws hlub tsis tau Nas Ej. Nyob rau lub sij hawm no Nas Ej tab tom tawm tuaj hnov Phej Ej nkawd sib tham li no thiaj ua rau Nas Ej xav hais tias Phej Ej muab lub txim pov rau nws qhov Phej Ej nrhiav tsis tau hauj lwm ua no, ua rau Nas Ej tu siab heev thiab hais kom Phej Ej nkawd sib tso tam sim ntawd. Yam Phej Ej yeej tsis tau hais dab tsi kiag li. Tom qab ntawd Phej Ej kuj tau raws Nas Ej mus rau txhua txhia qhov chaw txhua txhia txoj kev thiab hais rau Nas Ej hais tias tsis yog li Nas Ej xav ntawd. Tab sis txawm Phej Ej yuav hais npaum li cas los Nas Ej tsis ntseeg thiab Nas Ej tseem tau hais rau Phej Ej rov qab hais tias yeej tsis muaj hnub uas Nas Ej rov qab hlub Phej Ej ntxiv lawm. Phej Ej thiaj tau luag ntxhi thiab hais rau Nas Ej hais tias tam sim no kuv twb nrhiav tau hauj lwm ua lawm, tsis ntev xwb ces wb twb yuav tau ua tshoob lawm. Nas Ej tau hais rau Phej Ej hais tias kuv yuav tawm mus ua hauj lwm nyob rau txawv teb chaws 3 xyoos. Phej Ej tau hais tias txawm koj yuav mus ntev npaum li cas los yeej tsis ua cas li, kuv mam li nyob tos koj ntawm no. Nas Ej tau hais rau Phej Ej hais tias koj tsis tas yuav nkim sij hawm tos kuv lawm, txawm li cas los kuv yeej tsis hlub koj ntxiv lawm. Lub sij hawm 4 xyoos dhau li ib ntsais muag, nyob rau tam sim no Phej Ej tau dhau los ua ib tug xib fwb qhia pha lab uas siab zoo heev, txhua txhua tus tub kawm mas nyiam Phej Ej heev thiab xav kawm nrog Phej Ej nkaus xwb. Txog thaum kawg Nas Ej kuj tau rov qab los txawv teb chaws los thiab los ntsib Phej Ej dua. Tab sis nyob rau zaum no Nas Ej kuj tau los hais rau Phej Ej hais tias Nas Ej tab tom yuav yuav txiv thiab yuav ua tshoob sai sai no, thov kom Phej Ej mus koom nws lub rooj tshoob thiab ua kev zoo siab nrog nws. Phej Ej txoj kev npau suav tias yuav tau ua tshoob nrog Nas Ej thiab txoj kev uas tos Nas Ej tau 4 xyoos tau ntsoog tag tib pliag xwb. Los rau hnub tom qab thiaj ua rau Phej Ej txiav txim siab tawm mus nuv ntses nyob rau sab nraud saib lub siab ho puas yuav kaj me ntsis tuaj. Tab sis txawm yuav mus ua dab tsi los yeej pab tsis tau Phej Ej kiag li, vim txoj kev Phej Ej ib txwm cia siab tau los xaus ua rau dig zoo li no xwb. Ho nyob li ntawd Phej Ej ib tug phooj ywg uas mus koom Nas Ej rooj tshoob paub lawm hais tias Nas Ej rooj tshoob tab tom yuav pib tam sim no thiaj li tau los qhia rau Phej Ej, thiab lawv sawv daws tau los sib tuav tswv yim txhawm rau qhov kom Phej Ej tau mus ntsib Nas Ej ib pliag. Nyob rau thaum no Phej Ej thiaj tau qhib kiag qhov rooj thiab nkag los nrog rau lub ntsej muag uas zoo siab heev. Tab sis nyob tob tob hauv Phej Ej lub siab nws yeej tu siab heev qhov Phej Ej tsis muaj peev xwm yuav thov Nas Ej ua tshoob, vim thaum kawg kuj los txog rau lub sij hawm uas Nas Ej xav tau tshaj plaws nyob rau hauv Nas Ej lub neej, thiab Phej Ej yeej nkag siab zoo lawm hais tias tus nraug vauv hnub no nws yeej tsis yog Phej Ej kiag li. Qhov uas Phej Ej ua tau ces tsuas yog thov thiab foom koob hmoov kom Nas Ej tsuas muaj ntsib txoj kev kaj siab lug thiab ua lub neej kaj siab lug los yav tom ntej xwb. Phej Ej tsuas tau hais ntxiv tias kuv ua tsaug rau koj lub sij hawm yav tag dhau los koj tau muab rau kuv, nws yog ib lub sij hawm muaj nqis heev thiab ua rau kuv sov siab heev li. Txawm hais tias nws yog ib lub sij hawm luv luv xwb los nws yeej muaj nqis heev li rau kuv lawm thiab kuv yuav nco koj mus tag ib txhis. Thiab Phej Ej tsuas tau hais ntxiv tias kuv thov txim qhov kuv tsis muaj peev xwm coj koj los nrog kuv nyob, koj mus ua lub neej sib sib hlub nawb mog. Txog thaum kawg zaj nyob kiab no kuj tau los xaus li no lawm xwb, nws tau los xaus yam khuam siab tshaj plaws. Tab sis ua ntej thaum koj yuav mus saib zaj tshiab, yog koj hnov tau tias kuv txhob pom rau koj siab thiab thov koj nias ib like ib share thiab nias caum kuv, kuv Seev Yaj muaj lus ua koj tsaug ntau, sawv daws nyob zoo.